Aniu pang khou Noney tuang Chief Medical Officer bam the, meic gayna bam sina COVID ta tabui ta naumei khang ta ping da rei tho. Kamei tiimei tuang pu thu kum pharmacy khou ni pak phang mak kan tuang de kazak kha tu de. Ai the aniu rui chakhwang swmei, meic guayna rui na chakhwang swna bammei Tamenglong tuang Honourable MLA, khatni kakai kaikhun tuang Manager, Doctor Gracie Pamei, Panmeipui, khatni khou bammei resource persons, Reverend Apila Thangal, Madam Kamei Koja, aniu chakhwang sw e. Kumlana, exhortation tiilou nimei nunc, RBCC tuang Executive Secretary khatni leader nunc guay, nzianmei nunc guay, pui nunc guay, nammei bai thu guang duailouna bammei, ram gay dim zaeng khou pum khou bammei nunc, khatni meic mathiuna, mpeyna neihla e, heikummei tuang, kumna conference hei kumna, swsaeng khe, standard hei kumna, ku khe khe bammei ta, kumna how e, stage tuang decoration ni kumna, how gay hian e, kumna aniu meic lung gayna bam tuang e, social media khou conference khou mak khou taanv kahow nian the twna tabui bui swna bammei tuang e tiki, khou bammei nunc, local mei nunc guay, kadanna meic guayna, zing ganv, talou pi zaeng khou kaganv chana, kumna gay kanmei tuang platform, Ravguangc ta thuanc pian khang, Ravguangc hym tidai khang, khatni bumaengh padikna han dat khang twna kummei kabam gaymei kumna, talouna bammei hei kumna howlouna meic zaeng gay e. Kala choir member, Thenzaeng tuang choir member pang twmei Ukraine meipui ta how e. Kamei Ukraine khou rih pakduak pana khou choir member sw bammei za the, Thenzaeng meipui khat, choir member tei. Kumna aram, Kuanthauzanmei tei, pum gay gay ding e, aram Kuanthauzanmei. Oja Reverend Mansi kumna pum su gay ding e. Kumna kaniw tuang khuchu kummei le phurit pink color tei mpeyna chana hak e, chuang chuangna how e. Kumna athei thu dungmei rui na, hei nunc hei KG 60, 70 bang thu kai palak khe ta athei khou dumei ni. Kumna, comment tii bam e. Nangniw, teizaeng khou lungmei tuang diet gayna kumna, lungchuina thanna, aram Kuanthauzam thu than ni than ka tu de. Kailuang ni kum phuairou dingza ni gay, Christian swreymei pang ni kazauh the, Imphal Valley khou thu. Rey khou thu kumna MBC tat nrana kumna, lwmmei kalung gut pi zaeng khou rui MBC thu sin tat tangna kumna kaniw, tabam gaypui tuang the. Thuanc ku e kumna, khou ai dungcna kum zauc bam khou e, Khangsilung Higher Secondary School building kum zauc pui kang khou ai khou 97, 96, 97 khou lecturer swna bammei kang tei ningtow e. Mi ganv khou tei thu, thingpaeng kai de. Hei oja Ngamchung taw Noney tuang ZEO le ning guay kumna khou tei oja swna. Kumna Sunday chutti sina ai kumna, teachers common room khou tei gang dungcna, latrik pana kumna bammei tuang e. Kumna part time secondary lecturer ai biu mak ge. Nai khat thu ai IAS officer sw mak nuh mak ge. Minimum ai MCS tha pat mak nuh mak ge. IAS direct pang ngam mak sina twna ai khou tei dungcna latrik pana, thingpaeng kai dungcna khou aram gataw kumna phaeng ku, ram ku twna kumna, bammei tuang e. Kumna meic ganv khou tei kumna, kaganv chu ri rimei kaganv phangna ai latrik pa towna kumna, Sunday tabui bui si kum dungc bam tei hei, oja Joseph hei tabui chuni Sunday khou ni ram ni kumna, office khou rana kumna dungcna ram khou bammei e twna, bammei khang chaklouna tu bam tuang e tei ai ningmei tamhmei khat thu naina, khou tei latrik pana kumna, hei dau tei meic sam ni saengmei the kumna nriat zay mak tuang, meic sam samei khou ban zung nina kumna katheina kumna, ram khatlou rap tei kathei khou saengmei ti thu, pou Victor pu lui tina. Kum twna, arammei rui hei, gay khang ngam kaina kapum thiammei, mei khang thu kazi the. Pou Victor pu tu saengdaimei, nganv ni gaymei tiki cho tiki ai tu mei ni thiammei the. Thei khou samna saeng tina, nriat zay ti mak thu lui tina sa bam plat the. Gay e, mpeyna thuanc ku e, hei kummei tuang program gaymei khou kumna. Hei atuang district pi zaeng khou rui, ai district magistrate ni swna bam pi zaeng khou rui kumna, area zauc tu swna, ram zaucsin tu swna kumna, tanzaengmei na kumna, takai tina the. Aram Namkauluang khou, chana nunc guay bammei twn tini kham kai khang sw da di ke hei, kai kathan, sabapna mandap khou tei, hei, khou thu khala ke. Aram gay din zang ground khou tei, pat di khou twna kumna, pat da tei situation de kumna, zauc bam tuang e, niw, SP le kanu tini, OC kanu ta alert swlou o. Kumna khou PHC tuang doctor kanu tini kumna, duty attend swmei khang kumna swlou de, twna conference gang mak khat rui kumna, kan thu bam tuang the, kumna nei su bam sini niw, zingbangc thu tingsik dat kan dina, niw taw chapchana nei ngau pialou khou. Meic pum ngau lumlou kan di the niw phou lum. Aniu khungup, moza kanu nu mak khou, meiphu khatni heater khatni ganv saengmei na nulou de kumna, khatni na, lum saengmei na. Duilou tang pui le moza nu na kumna nchu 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 rap tuang ni the. Kumna ai thu lou thuan, geyser khou duilou thuan na kumna heater ganv kanak cha zaenglou ti kumna phay pura lum de. Kumna kum kan diu Ravguangc hym tidai khang, bumaengh panty khou kaluan thau khang, pui nunc guay lung guna tingkum hei zumei tang. Kummei how tow dat bammei, kaniw ta thuanc ku khang nai, kaniw huayney tanmei, kalum tanmei, lwmmei khou tut kei makna karam tina, Covid leina rui khat rui na ngam makna, Ravguangc ta thuanc ni de twna, thuanc kumei tuang sw ni de twna, tat patna, Central Committee leader nunc guay kumna, kaniw zaeng ganvna, meeting katupna, ngin katupna ramna kumna, ramlou tina, aram Longmai khou, Fourth Women Conference sw kaimei tang de kumna tingsaeng sina, kummei sw tow dat bammei tuang the. Pui nunc ta mpeyna thuanc ku khang nai, kaniw rui huayney tan karam tan tina, heikummei tuang lun pat bam tuang e. Stage kanu kumna how gayna bammei aniu Men Society tuang conference ti thei thu, kumna taanv pat ngam mak ni bam nuh e. Kalam baanv khou thu carpenter khou thu gaymei nunc rui taanv pat ni tiki, committee khat khang tiilou, as, tu ba zang ba na kum ruan ta kan di ne. Kumna zang ba na ram sw nuh mak ge ne, hei taanv sinalou tuang tiki taanv pat mak ge ne. Kumna tu zang bamei rui kumna aniu tu sw katuak na bam kan tuang e tiki, pui nunc tuang timei thu, lwmmei khun thukmei, ravkai ku khang, saengzay thaumei, meic guayna tan siang thaulouna bammei, akhatni tabui tabui khumai khou kumna, family worship khou saengzaylouna bammei, pui nunc guay rui na kaikhun tuang manager kum tini ai kala, MLA sap tuang better half ta kakai kaikhun tuang manager, family manager tw bammei ta, pui nunc guay rui na kumna meic guayna khang manage swna, kum bam de aniu kaikhun gayna bammei tuang e. Aniu gaymei thu, Ravguangc rui damclou rap tu kha aniu Genesis 2:18 khou ti cho, how ding the. Gaymeipu, maanseipu karana bammei hei gay mak khe kumna. Katang khalou khang, cha rap rammei, damcloumei the nuh mak khe twna, Ravguangc rui hei samei tabui cho ti the. Kamei gaymei ta thu damclou rey the tiki, gaymei khou nthui mak khe. Mi gaymei gang tang mak khe, nthui mak khe. Tangkhayna de mei gaymei hei. Kumna mapung pha khang, full sw khang, tumei damclou datmei the nuh mak ge twna damclou tuang e na. Purpose nai. Kum tei aniu gaymei, tumei lungc kazauh mak ge tw the. Aniu now kazauh mak ge tw the. Kaikhun khou kapui kazauhmei the kumna, kaikhun ni manage sw ngam mak ge. Hei tei kum tina Ravguangc rui na, now pui, tei kumna katuang partner swna, katuang biluang swna, kakhang pumtan ti khang, kakhang kage naimei tei zaucsilou khang kumna, aniu gaymei nunc guay charuangc khou aniu zauc gayna tana bammei, aniu phurit sou nthan thiak tei, collar nthan thiak tei na, nu ta bammei, aniu tuang moza rim nam makna ta bammei, heikummei kaguay pheyban piu nthanna bammei aniu now pan e. Gaymei ganvsaekc thu, charuangc ta bi kang khou, kanow nthui ni nthui mak cho, gaymei tuang kaganv tuang coat suit, collar, tabui pheyban khou zauc e tei. Hei gaymei duilouna gang de. Katuang pheyban collar hei nthan de, katuang tai hei lei ntun de, katuang khunggum maza hei nam mak de. Hei zauc e tei thu, thui the kanow gay tine, kanow thui tine, kanow manage sw chui tine, twna kumna sa e. Kumna aniu kaikhun khou pui kazauhmei the, now kazauhmei the, aniu gaymei nunc e, thei ni thei zay pun de. Kachang tuang de a. Thow rui zi thow zay na, mei swna, cha banna, kaikhun swlwmna, aniu ta ki bam chuna. Pui nunc rui dina, aniu now nunc rui aniu ta ki bam tuang dina. Charuangc aniu zauc gayna, gaymei pang khou, as ai social worker the, ai sap the, MLA sap the, officer sap the twna kumna. Tabana aniu now rui ram guay kaikhun khou A to Z zaucsilou tina, aniu khang pumtan tina, aniu khang, aniu ta ruailou tina, aniu nungaina ta bam tuang nchi. Mei tei ta nimei aniu now, aniu pui, kaikhun khou pui mak rap kang pura flop de. Uai nuhmei na. Hei khou ni thay de, khat khou ni thay de mi a. Kummei zaeng khou rui kum tina Ravguangc rui kakhang chapchamei tuang partner, helper, kamei neihla bam sw khang, katuang builuang sw khang, kapumtan nai khang, kamei tangkhayna bammei tei another tangkhay haplou lina, 100% tisw khang, Ravguangc rui na women ni kumna damclou de tuang nchi. Kum timna akhat tangmei tei thu lungc nuh mak ge. Kadai swna aniu thu meipu swna lungc thay mak ge. Meipui nunc ta kana nunc ta kum sap mak kuat pat de. Aniu thu nuh mak ge na. Kaikhun zaucsilou nimei, kaikhun manager sw nimei, kaikhun tuang administrator thu now nunc, pui nunc din si. Aniu thu theory khou na head rui ta pila de. Tau country khat khou head thu president the. Prime Minister rui power government chalay tuang de. Pui nunc, now nunc ni Prime Minister rui na. Aniu president kum tuang de. Power thu simak tuang. Title na tei, ai kaikhun pi the. Ai kapi the, kapu ai. State khou ni governor head the. Chief Minister rui government chalayna meic guayna khang titu tizang khang tamzanna bam tuang na. Pui nunc, now nunc hei Chief Minister kum tuang e, Prime Minister kum tuang e. Kaikhun kaniw zauc suina bam tina kumna aniu meic guayna khang duan gay bammei tuang e, twmei tei salou ni tuang the. Pui khat rui now khat rui ta nimei tei aniu gaymei rui kaganv rui kat sini replace sw ngam mak ge. Angakpui tuang quality pui nunc khang Ravguangc rui tiiloupui tuang de, kaniw tiilou bammei tuang stamina, alau kabung lungc khou ngana conceive sw rap khou rui Ravguangc khou kat gulouna kumna kalumna aniu tei makuatna kumna point patlouna kumna makuat ringloupui tuang de. Pui nunc tuang dedication, kamei tu mak sini kaganv khang kana khang kum titu reyna, ai nzaeng na tu kan de twna de. Kainung thu nap mak bam bam the. Ti kana, kaganv kana nunc kumna tu, kaikhunmei nunc guay tu rey kan diu, ngu rey kan diu twmei tuang. Heikummei tuang kat pat ngammei spirit naimei twmei aniu pui nunc khou na, tumei nunc khou na. Kummei pui nunc na ravchap ta hian rap, Ravguangc khou bam suina bam rap pi kang khou thu ram guayna success di the. Kaikhun success sw kan tu society success, kandih success di the. Kummei tuang bumaengh kaluan thau khang e taw gang kaduaina bammei hei. Chumna na kandih tuang luan khou, puan piu khou, tabui khou, aniu compete sw bam tuang mak khe. Aniu bumaengh panty khou tii padik khang, tii kaluan ku khang. Hei gang kaduaina, katuang latkaeng, lukaeng, kingna, saswanna, resource person azuh khou rui, aniu tuang exhortation salou nimei azuh khou rui, gaymei ta latkaeng tei lana khat khat ta katiu thau khang bammei tuang the. Kumna aniu Ruangmei pui nunc pang khou ni, IAS officer ganv nei kumna aniu pui nunc pang khou ni kum kazauna bammei tuang the. Kumna aniu Ruangmei pui nunc hei, peyna decent swmei, peyna humble, nisa khou ni piu rau liangmei, aniu Zeliangrongmei pui nunc, Ruangmei pui nunc the. Aniu ni kumna district posting ta kaningna bam timei thu mei community tuang strong point, weak point aniu de how the. Aniu Ruangmei pui nunc hei tak tu nisa khou than liangmei de. Kaganv hu khou niamh liangmei de, kaniw hei. Faithful sw liangmei pang khou kumna kazauh de. Kum tei rui tumei tuang quality swna thu, ntaimei pui nunc le, aniu Ruangmei pui nunc, Zeliangrongmei pui nunc hei quality kumna hian e twmei kumna aniu kumna zauclou e. Mei hei aniu khang Ravguangc tiiloumei tuang quality akhat de. Ai rui na pui gaymei sw ni e twna kumna nampu sw nuh tuang ni mak e. Kummei zaeng rui aniu kumna aniu meic gaeng ni swna bam khou, hei kummei tuang quality kumna laatowna, phungctowna kumna aniu bammei hei. Kumna aniu na thu rui taw lu competition suan khang ni peyna nai bam the, aniu rui khou nei sw khou kaganv swmaanna ding bam khang mak ge, tiki nangniw ta thuanc kulou khang. Tingkum hei chang khwan gangna rigunna machunna gangmei tei, mi tiguang tangclouna bammei nangniw paan khou rui. Kumna ai ni kala tei adaeng adungmei rui na, nang kaipui tho twna than e. Kaipui thu Ravguangc ta thuanc nina, kalat kalu saswanna, choir member swna meic rak khou dungc bam de. Kha tu, kamei rui kalumna, kumna saswanna, ravkai khou offering tina, ramna kum ta bam tina, achaeng luan gay bam tuang the, akhang ni sindui chaeng laalou bam tuang the. Kara suai paan khou rui the, kamei choir members na kum ta bam zaeng khou rui the, ravkai kulingna kumna offering tii bammei paan khou rui kumna aniu khang duan gay pi tuang the. Kummei zaeng khou rui kumna choir pang khou kumna kazauna bammei tei peyna meic zaeng gayna kumna ning bam tuang the. Sei kum zauc tiki phey suai, pui nunc tuang phey suai hei uniform sw kum e. Kumna nzinmei kumna howlou pi kang khou, alau khou kailuang khou, bi ganv tu sui bammei ganv tei ningtow. Pura, aram lung chum ni, chaeng dimna bi hei gay tua, pura bi ganv tu katup nin si. Alau khou, bi ganv tuna kumna, meic chimei chaeng kumna, nakuak paeng kanu tei kumna, bi tu gaymei thu kumna kanap nin si. Kumna kanapna kanina kumna. Tu tang na zing khou e kumna, khang kaengna ramna bammei. Bi ganv tu gaymei ta ningtow nei ta. Ai, 96 khou part time lecturer sw bam khou, aniu maximum period kaneina de. Period luaina kumna aram Khoupum zat tei kumna dam zat kuay pak khou, kumna Daithauluang khou cha zang khou, mi ganv tei Daithauluang khou cha hotel khatna de. Ganv khatna pui bam e. Khoutei pui liau lena ni, luchi leni thaymei aniu paling tena. Aniu lecturer guay paling tena, Oja Joseph mi pui teng kuay bam ni ni, ning bam ni dai khwang e. Samna talou bam mak kumna cha hotel khatna tarap kang khou, dam pat pi chaengmei tuang cha hotel khou tarang kung khou tuang. Kumna dai khat tu tingzin kum taruan pat tiki meipui khat. Aram Khoupum khou thu, tumei nunc rin lau khuay tuang de, baihmei Nruangmei quality pui pang khou hianmei tuang khou tumei nunc lau khuay e. Kumna pui ganv khat ganang ban gay hakmei phungc taruan pat tuang. Kumna oja, hei dau tei, pangmei oja tei, Jahuruddin. Oja Jahuruddin, oja Jahur, Jahur twna. Anei kum taruan patna, anei ganv khang mei lu khou, than zauc khou sa tuang. Kamei, kai thu tu khang thu phungc ta bammei za de. Kaban gay hakmei, kakuang gay hakmei. Anei, hei ganv na hei, nang zuaclou nu pun dai, kum bau. Nu de, nangniw tu hamei tu nu de. Azu pun da de lupa kanei sa tuang, aplay. Huang lang e, huang lang e nai. Huang lang nang khang maan the, lupa pung la sui. Nang ai syan mak de, kum tiilou guay ka. Kumna tiipatmei ni kum Ravguangc ni thayna kumna aniu ta. Mathang mathang kumna Khangchinlung Higher Secondary khou za swlou tiki, aduan ni gay bu e. Mathang mathang service kathumh padeih. Phang gangmei kang ta play ganza tu rui, khat ganza ta gazetted tuang post rana tim tu mathang mathang kumna. Kumna ganza nunc rui kasak sa bam e. Khou Khangchinlung khou za swmei nunc guay. Meic saengmei daihmei cha patan kan tuang e tu de. Ti tau ti ai exam khang pa bam tu le, adiu gay ran ran de si. Za gay thau rey kanu hei IRS, railway service. Hei kanu de khou, khalou tuang tei, babai ni sai kumna, maansei sw ta kamei nunc, kummei nunc zanc pan pana, ai ni adiu gay the. Ai ni maan palak. Kumna, swlou e, kumna, ram khou pum kalaimei nai e. Kaisam gay hian thaumei, rammei, kumna. Chaeng ni, aniu gay suang tau tu gay the kalam tu. Ngarian kumei kanu tei hei dau tei black top swlou mak e. Kumna jeep na rui na kumna tat, rey khou tum Shaktiman chaeng de na. Chaeng ni gay hian de, khwang nei minute ruhna pung sui kummei tuang chang dak de. Ai rui na, kumna tuang area zaeng khou kumna zausinna ramna kumna. Ai thu latpiu da di se. Social media khou kum sai na. Zauzian tei khou rui kaimei chaeng hei down sin de, down sin de. Nungsai Tubung kummei chaeng khou rui nzianmei nunc guay. Nam nam tei gangmei choir member, gari phungmei nunc guay. Nzianna thow kei lena, alang irang khou tei minute ruh dau nangniw zaeng thakna engine swn chu de, na sa bammei na. Mi tei latpiuna ai thu khou tei minute ruh thak da di. Minute ruh thak dana, sap ta rua lena, ram khatna sini, kathauloumei ningbuang ning e ta, how ni lulou de di. Aniu khang ram zuanc nuhmei nai bo, thabi nai bo, how nai bo. DC sap ta rua lena ram khat sini kaloumei ke tei ning bam buang e ta. Kumna how ni lulou e, khou tei kapaeng ni talou e, dui ni sanglou kumna, ai thu latpiuna kumna, gang dina. Gari ni kumna ram sw mak chang the. Thuanc ku the, tau lung king dat di khou, bye bye mei, Ukraine kummei, German kummei, heikummei choir member. Ni how dat pung e, thuanc ku chang the kaganv kung kanmei ganv khou, tiilouna kai, MLA sap rui samei kumna, aniu khang, Ravguangc kha kat patna taanc bammei, Bumaengh kaluan nimei tuang taanv khou taanna bammei guay thu, aniu officer lalouna nunc ni kumna aniu kage naimei guay tei kumna aniu support swna bam pan de. Gana nimei ganv khou ni kage naimei tei, nangniw khang paengc kan tin duang khang, support swn duang khang, aniu duan gay khang ni kumna kalumlou bam o. Kumna aniu bumaengh luan khou kumna, bumaengh luan khou hian kuna, daimbu kuna, aniu handammei sw khou, suaihiam mbuna handammei sw khou, tau sana swanna kumna swna bammei hei Ravguangc tuang lat lu kathay bam tuang de. Rav kalummei khang suang, lungning gutna, makumna, lu suaimei ruina rav kalummei tuang saru kanei kum tuang de twna samei ti kumna. Aniu pui nunc ta, aniu now nunc ta kungna sw khou, kaniw gay rap kan de kumna, kaikhunc gay, kaikhunc gay kan de society. Kalam thu, kaniw hei, aniu tuang tangkhay e. Kumna, thow kummei pui nunc thu agay e tu thei, kaniw ganv ta kum sa nu e. Ei, kapu nang tei, ntang makmeipu tei, tangkhay nameipu tei, atuang tangkhay na tui, kum sa nu e na. Kalam thu ngaymei tangkhay, aniu now, aniu pui tangkhay, howlou pui kang 100% swna, thuina, Ravguangc hym ni tidai khang the, meic ganv ni ta thuanc ku the. Thuanc ku ding e.